Vi pelo swafalo mātou tama. Vi o ele tua tama le alo malenga pa ia. Le tua lava oe mai le vavau e o lava le whaavau. Le tua apra amo isa ako mai a kopo le tua e vi ia ma tapua ia e tangata uma ifo ia te oe tuli vai uma. Tau e laulo whaiva uma oe o le tua e tau ona vi ia ma tapua ia. Oe o le lii o le lofa. O le tua o le lofa muti muti vali. Mātou te whafte ia tu le tua no le aso ma tango fie. Mātou maua le nei aso. Mātou ola ai mo mātou whaia fo i au mga luenga tiute ma whaiva o le nei fo i aso le tua. Sa mātou whaunga ina le te leo au mea lofa. Lau le leima lau wha maoni le tua we te tai mai lo mātou ola le nei tai mai le fi le mo. Le mātou te whape atu le tua, whafte tele le tua. Haftea wa oe se te male lei, te alofa ia e mātou o lau lava whanau. Haftea le tua, mwhai ona mātou. O lia mai nei teimi o mātou maftanga o le pol kalame pe ono masani ai. Mātou whaftea atu le tua ono ni avano le lei, avano mātango fie. Whai ona mātou tal noa ma whamalo sia i ala i au whiong pa ia. Le tua mātou wala au atu i ato e si i whio mai. Lau lava malosi ato toa le mana o lo ngang pa ia so sani mai. Te whau ina le mātou pol kalame le nei pō. Wai lei lava se mea mātou te mwhaia pe au noa ma lau whatasi mai ai mātou. A mātou whaia fo i se mea, mwhai lava no mātou whaia ai. E leo whatasi ai le ngango lau fio le ale maua le ato toa. Le ale mau fo e mātou se me lei ma se au onga. Ma mausali o mātou loto se ta upsi sili o lau lava fio ma pa ia. Le mātou te manau mi ai lo nganga e so sani mai mo i mātou. E te wha malama ma wha tau no umu wha tumawina lau upu o mātou loto. Le mwhai o na mātou olai, mātou wha ngaina. Wala watu le teimi se e whaamnuia i au tangata ala le mātou mta upu. Whaangaina fo ilo ni tangata whatau waa le tua e wala tua ila u fionga ni po. Whaau mai a te whaau le whaalongolongo au tangata. A mātou am teina le nei pol kalame le tua. E ala le whatasi mai o logo nganga pa ia. Te ta ilawa oes i o lava i le whai unga. Tu maupe ia te oele vi ingalo mātou te maa. Talo se nganga e whaalawelawe ma whaasalave i la mātou whaalongo. Whaalawelawe fo i au tangata o sauni e whaalongo la upu. Talo i whaatau ma mauina le tua mai mātou. Se nganga e whaalawelawe la mātou whaalongo. Awa ina ia wapena ona ato toa la mātou te pueina le tua o lau fionga le nipo. Ia wani maua sa tani ma tiai ma aveseina. Ai ia vela upo se upo e pa ule le lei e tupu maolo. Nei e fua mai ni fua le lei. Fua stele au ngamo lau malo. Whaamnia le tua ia e mātou. Ia i ulava me uma le nei po. Tu maua ti ato o ele vi inga. O le whaamanu. Ma le whaanitanga. Nei o so mai o le whaavavau. Whaavavau lava. Ameni. E whatalo whatu fo ele nei fiafi lau whasausaunga Samoa. E lei foi taimi matango fia wa saunia matape nei le tua tātou te mafuta il tātou por klame masani e asong fote tasi il tālo valu tātou por klame nei o le tutu o le Upega ile Loloto pe ona masani ai a talo fatua i le pa ia la silasi o si o tātou atunu pele Samoa la auto ona fol nei poni folti tātou te mafuta fo il nei fiafi ia wale tautua ma le ona atu ia to ala le upo le tua si pa ia fo ile a foliva le fiafi e on tātou tau mawai fo ile ele file mo le tua pa tai le tua te tai mai loto so i fuam so mātou ola tātou mo wai fo le te mita ua fa tau nu wal tātou por klame masani pa ta lo fa tua ile ia le silasi o si o tātou tunu pele sa mo le fiafi swafo Yesu fa ta lo fa tua i au na le tua mo to msiofo so sto vene nisi o mafuta mai o whenga luenga le fiafi
whaafonga mai mta po ia fo i le tātou Paul Klame le fiafi whaatalofa atu i atu oe le fiafi e le suafo Iesu le tātou li i mo le tātou whaola. Ma lole ngā lulue, ma lole ustaulanga i le aso nafi, i pape fo i le asto nai, ma lole tautua, ma lole launga, ma lole whai o le whaiva, tātou ngā luenga wha ustaulanga fo i nālo antu i nei mai esa, ia vi ia le tua, ia wha fo i pēle vi inga i le tua, ai pape nao na sosoani mai pē ia tautou mai tātou uma, wā lava le tō mtawino le upo le tua, ia tā pena masaunia pēa, ia i tātou ia maulona whinangalo i le fola ina o le upo le tua, vi ia le tua, a ta alofa atu i malengang whaaloalo ni fiafi atu tau, lau whengaluenga le tua, wha ta alofa atu le fiafi na i o tātou ta mamatina mātutua, o lo o whapenao na mafuta mai ni fiafi wha ta alofa i tupu mai e o si o tātou tunuu, ta mamatina o pena foi ia le loloa Samoa e iona AVSS ale ngata foi lea e whaatalo whaaptoa e nisi o lom whaia whona mai futa mai tono mauta ngase tonu foi o mauta malawa o lo whaatao tolia ele mamalu le tunu whaatalo whai atu tau pa iatu e ale au whamalo lo le tua i atu tau e mwhai ona maua e tato uma e misi lava ia autou lo whātau tolie mo te ngase. Maua le whamalo longa ia ao le tua le nei fo i vai tau a whengai ai ma whitianga le tino. Tata alofa fo inisi o lo maua ma le tātou Paul Klame i tonu o whale pui uso mtua whawhine o lo tuli lātou whasalanga. Tata alofa ia tau tau e le nei fiafi. Tata alofa atu inisi o lo ngā nulu e le nei pō. O alo whaiva fo i ma fai tiu te mawhaiwa e peo na masani ai fiafi a mese fo le anga i atu le pō si o atu fo inisi o au nanga i le wameao o le aso atai au ia alofa le tua ma whamanuia i tiu te mawhaiwa whianga i ai le nei fo pō i fo steimi e i tiu te mawhaiwa mga luenga fo i atu a inga ma le saonga le mu ala le tau singa ma le te inga le tua le ngata o tau ia o tātou uma pēr fo i ainga. E whatalo whātu nei fiafi i le ia o Samoa o nofo mau i so se tu o le nei fo i lo langi o lo tātou hau mawai. Whelawa se atunu o lo e whafonga ma mafuta mai ai. Ia, whalongo atu nei fiafi le sunga e asau le maua le tātou wala ata. Ia, whai o atu le malosi o le Facebook. Ia, le ngata fo i lea o le le tio ia po whelava po le ase awala mwhai o nei mafuta mai ai nisi o tunuu pa ta lofa atu ia atu oe le fiafi malo le ngā lulue ngā lo foile sa ili malo le whai o le whaiva ia malo le foile sa ili lumanai le ngata o nai o tātu whanau ia le ngata foile o le manui o le tino tātu tua o tātu nuu mainga ia au o tātu o mai sa ili ia le manuia mai le tua i le tino ia anga le le tua mwha manui atu ia te o tau tu sai ma le au maua i e tunu ese pei fo i mātou nei New Zealand whaptol whatalofa inisi o lo asiasi mai tonu au kila nei ia ono maftanga fo i ainga e ka le sia ia le ngata fo i leo ni wharevelave o le soifuang nei ia whaatalofa ia tu tau, ia whasteimi tu e te liwa tuai i atunuu, a inga, no whanga o lo no whai, whaamanu ia tele le tua ia tu tau, ia, whasteimi o mua nei, whatua e whaafonga mai ai il Paul Klame nei, lunga o le ala leo le tio Samoa o le, tu le Upega ile Loloto, whaatalofa whaapitola mai ia tu o ni fiafi, i le swafa Iesu le tātua li whaola, whaatalofa sunga ia sau, ma ngā nului whatasi atu msau ni fiafi manuia lava sau ma le ainga. Ia, via le tua, sa tau na fawfau i pe sau pi o tau teia le titi fo i fulu wane lau whafunganga sa moa ia aua. Sa whale tonu lava na ia soma vai, ia ni aso, ia. Maua fo le malosi. Ia, maua fo le malosi e tua i lunga le tae o alues wali lalo la au e tālepolo. Manisi au na ia le la mo fa au mai le malo si fa popole le tua ia o mfai ona le fa tu tu le me o le mai
ia a ua tūlunga ngai oi, ia te lo foi whapena nisi o tau, i foi nisi o nai wō au na foi le tala lei, ia maua foi le tala o lo, maua foi le fulu, ia o lea matua ave vela lava le la, ma le sama, ia le ruese ia le li lea o fulu ia ma ngase lava o le tino asi mai le tua ia i tātou, ia al misiri lava mtaua, ia o le ai whaalelei, ai fo mai ia ma, ingu foi fuala au ia ma ai le tino. Le lei atu le tua ia atu ni fiafi, il tātou maftanga, pei ono tātou iai, il tātou mta upu fo ni fiafi. Ia, o le, mai a fo le nei masina lo na lua le tausanga, ia la vave tele le alu le tausanga, ia le fo la tātou la sia le masina lo tolu, il mai su fau, ia talusia o lo whapenao na manuia, ia lau folaunga i la amtanga o ni tausanga, ia i fo ni whawhita auli, ma ni whawhatiata mai o lo whengai o lui taula mana, o le soifuanga, o utalanoa, e le whamalosi fo i se upo na nafi si a mātou fo i ka le sia, mātango fie, o onga le tangata o Paulo, o apua i mai la apostolo, o Paulo, i le tulanga, no, not Paulo, sorry, o le apostolo o Jacopo, o lona mataupu mua, lua. Apo i mai la apostolo Paulo, i le tāua tele o lo tātou loa. O whaaso songa, amino, o toftofonga, wa ese whaaso songa o mea le te Apollo, o toftofonga o mea le tua. E saula le tua e fio mai le tua e tofo ina i tātou, meo trials, ese mai mega o temptation al te Apollo, o trials. O mea peini su enga fo i e mo testa le tua. E whau i e tātou tonu, ale ma nei e i o upo le apostolo Jacopo. Ma Jacopo. O whaaso songa, o amino tofonga, umalawa e tu i e tātou le tua. E mauti noa e maua i e le tangata e onosai. I ele me tau oli, the joy. We always found joy within trials. Ia leo se mea tala whiangai pe atu le mawhau whaal tangata le nato i ngā whaupunga. O le maua se oli teimi o laui, teimi whainta, teimi o lui tau o le soifuanga, teimi o meti ngā, teimi o toftofonga. A le o onga nā la apostolo Jacopo. Ina ia mauti noa e le tangata e na te loa o lo tofo o le atua o lo tuu mai ana toftofonga i lona atalii po lona fini. E whaui ai, you just go through the trials because God deliberately put you there. Put you and me through trials. Yeah, God deliberately put us there. And while we are going through trials, ako ui e tono whainta, ai tātou trusting a le tua, o ia lea e manao ina ia, o tātou malolosi ai pia tātou talia ina ma accept, ma tini le whai unga o trials o lo tātou manu malo. O lea tua lava lea na te au maia male oli ai tātou. E le mwhailaona o tātou i loa ina le oli tu tonu o popua ngā mawhainta, ma toftofong. Pe a tātou le mālama lama i le atua, ma iais tātou mawhtanga ma le atua, ma e mālama lama o le atua lea e a maia toftofonga i atoe. To ai loa i lea o lo iei ma le oli, there is joy. Whapena umai le apostolo Paulo, o laili whali pui, ai tala noa mai a Filipi le oli. Le sina mea tātou loa usom tua whawhini. O le tua e saumana toftofonga, whaui e le awhine ma le atalii, lona atalii ma lona awhine. Ina i ati na e ai oe, ati na e ai a. Ai sauliti Apollo mana whaoso songa.
e talepe ai ma whaaleanga I tātou. So the devil will come with his temptation, so that he will be able to destroy us. Destroy ai el te apolo tātou I whaososonga. Wa tātou le maua le tua ma yese maftanga ma le tua. Mautinoa tātou te whaia ina I whaososonga. Temptation al te apolo. Destroy ai, talepe tātou. Ai ese mai ma le tua. E sau le tua maana tofutofonga. E build ai le tangata. Build ai oe. Pe ai on sai. Pe ai maua le whapalipale, maua le whatuatua. E build ai oe le tua. Nona uma o tofutofonga wa e manu malo. Ai maua ile si tupu o laula au o lo langa whalenga. Maua I si fua matanga o fia o lo langa whalenga. Ai sa wa e manu malo. Wa e manu malo. I tofutofonga le tua. So, whapena fo la e o me fo I teimi, o me e ngase ma mai o le tino, me whapenei. Awane ingalo ia I tātou. O lo I eile oli tu tonu o tofutofonga. There is joy within trials and tribulation if we put our trust in the Lord. Whai tātou whatuatua ina le tua. So ese le mātanga o fie. O le nei fiafi le tātou maftanga le nei fiafi usom tua whawhine. O le a tātou o le tātou mtaupu. O te mnao ina ia se o tātou toi tala noa mawhai u whalelei. Ia le tātou mtaupu e winga I le loto mawalano. Te loa o te alua I eini me o tutoe o le tātou mtaupu. O whapeo le a tātou o se tātou mtaupu fau le fiafi le nei. Ai o nai mea ia tutoe o whapea, e le lei pēle wha uma le lei. O le tātou mta upu e winga I le loto wha mangano. Wha uma tua I se vaenga o tutoe. Ina ia mawhai o na tāo whai ai, ma ia o tātou langona vatasi ai le tele o whamnianga o tātou mō ma le mta upu. E winga I le loto whamangano. Loto whamangano. E o te ilo foi, I believe you don't mind, e o te iloa o le ai le whasea ai le tūlanga o tātou mtau fauwha pēr ai amata nei, a le a tātou toi o tātou tētal noa tasi wha umalelei. O nei e ia se tala sa o fia o ia I le whai unga o le tātou mtau puli nei. O lea la whape o lea tātou tala noai, e wha mahe a le lei ai I le tātou mta upu. E winga I le loto wha mangalo. Ma o le tala o se tala whaingo fie. O se tala fo olo I eitu tonu o le whengainga fau. O se tala e au mai e tātou se tāo whainga po e wrap up ai le tātou mta upu. E wha tāua ai ia le mele o le loto wha mangano. A o le au whata waina la le vaenga lona tolu le na tātou tala noa I le loto wha mangano I le vā o le uso. Nena wha ngā I le upu lea o le alofa o le thilos. Po o le wha mangano I le uso. Ai ali ai li tāu o tele o le alofa wha le uso. I le upu e leni o le thilos. Waling tātou tala noa I le vaiaso lena tēnei I le tāu o tele o alofa e wha. Ni tātou kawaina I vaenga I e wha. I e tuai ngā alofa e pipi I whatasi a ngā I le meta o le loto wha mangano. Le tātou whata waina ai. Le loto wha mangano le tama I lona tali. E ali I le alofa wha matua o le upo o le stoke. Lofa wha matua o le wha mangano o tā vita I lona tali. E sa tātou tala noa fo I le wha mangano wha le ungali. Wha mangano e le tane o lana wā po le a wā fo o lana tane. I tonu o ainga. Sa tātou whata waina ai I le upu e leni e ave le alofa wha matua a wha le tamā I le tina. Wha le ungari I.
o le eros, E-R-O-S. E le ngata fo lea sa tātou whata waina fo ia le alofa wha le uso, po le wha mangalo i le uso, le tala ia Iosefa mo na uso sa tātou whaitawina mai le tuse kenese limus fulu. Sa whata waina ai e le alofa lea, le malosi o le alofa o Iosefa, o le alofa wha filos, o le alofa wha le uso. Moni ai le wha mangalo i o na uso. E le ngata ile sa tātou tala no fo i le wha mangalo ina e le atua o le tangata. Wha mangalo e le atua o le tamā, wha mangalo e le atua o le whawhine po le tina, wha mangalo e le atua o le whanau, personal, le atua i le tangata i tonu le ainga. Sa tātou whata waina ai le loto wha mangalo i Yesu i le tangata, ma le wha mangalo e le atua o le tangata, i le pāngta i lunga o le sātau. Le wha mangalo e le atua o le tangata, ona o le alofa muti vale o le atua o le tangata, ina ua salamo e pei o le pāngta i le tūtam tau. Sa tātou whata waina ai le alofa wha le atua e tau o le agape, le alofa o le atua. Le alofa o le atua. Ai tātou te fia whata waina la le fiafil nei le au pele. E le alofa o le filos, le alofa wha le uso. Lango le tala le la tātou whaita wina. O le tala e le tangata i ngo ia Onesemo. O ia o le tangata polonga. O ia o le tangata sa nofo i lalo lona matai i ngo ia Filemoni. Te loa e si le fia. O le tala manino, le tala masani tonu le whengingi tuai. E mai i le tala lea se o onga e se le tau tele mo i tātou e fi ai ma wha umai le tātou mta upule ne winga lona tu whamanga. Ma le o ina fo i tātou le tau tele o le loto whamangalo e le ngata o tu tonu o le ainga, o tu tonu o le kalesia, i le vāma le uso, ma so se tangata. E lua la mea tāua i le tala le nei, e le ngata o le loto whamangalo. O le whai o le whaalelenga. So two very important words that I am going to emphasize in this story. The two words are forgiveness and reconcile. O le whamangalo, ma le toe whai o le lelenga. Wau telo, to tele o Samoa. E o mai lava le taimingi, e le ngatu e kalesia, tu tonu ainga. E o mai le taimile. O la lava i eile mea la e vai. A ua levan te tau na whaile le lenga. Levan na fina ngalo le atua e tuu ia. Wa lava ia. Wa lava ia le na loto tinga. Ai whaise le lenga. It's about time for you to reconcile with your brother or your sister. It's about time. Now, ni te ua o mai le oti ia te oe. Te ufafose i mai le wala awa le tua ia te oe. A ngā lava e te alu lava ma toso ma whetoso a ilna tangata. Awa levan te tau na release, o levan te tau na whamangalo. O te whiwhaita wina la le, ia le tala lea wai tasi ale, le mata upo o le tusil nei a Paulo na ave ia Filemoni. O na tātou tala no ai lea. Mai o au o Paulo, tu se Filemoni, tasi ala mata upu. O au o Paulo, o le wano no tia o no keriso Yesu. O Timoteo foi, lo tato uso. O la matusi le nei ia Filemoni, o le pele na tato ngā lurue fatasi. Ma fia le pele, ma keripa o le na tato ma tatau fatasi. A toma le kale sia i lo fale. Ia ia te utou le alofa tu noa male manuia mai le tua lo tātou tamā a toa male li o Yesu Keriso. O te whaftai atu i lo utua, o lo utau ta ua oe le au noa i au te talo. Ina ua o whalongo i lo alofa male whatu tua o ia te oe le li o Yesu. A toa male au pa ia uma, ina ia ngā lue lava lo ma futa whatasi i le whatu tua, ina ia matua i loa mele le uma o ia te utou ia Keriso Yesu. A walo usoe o telelo mātou fifia. Ma le mawhanawhana ona o loa lofa. Ina ua wha mawhanawhanaina
le au pa ia ona oe, o le nei e ui lava ina ua ia te au, le pule lava mai a ke riso e polo ia tua ia te oi mea e te tau. Ai o te ai o iatu ona o le lofa, o au nei lava, o Paulo le toe ina. O le wanono tia nei foi ona o Yesu Kiriso, o te ai o iatu iatu oe mo loo atali o Onesimo. O le na whana wea, ai nono tia, a nono tia au. Sa le au ngā uia iatu oe, a o le nei, e au ngā tele iatu oe a toa mau. O te whaafo iatu iatu ia e talia mai o ia o loo lava tino ia. Na o loto ina ia ta ofi pea ia te au ma te nofo mau, ina ia whai mo usui, ma te au na mai ia te au yo unono tanga ona o le tala lei, a o te le fia whaia se mea e tasi pe a le tō mai sau pule. Ina nei pei o se mea ua whaatau ana wina, lo wanga le lei mai, a ia whaia ma le loto. Awa a tonu o le mea lea na tea e se ai o ia i sina i tu aso, ina ia e toe maua o ia e whaavavau. E le toe whaapei o le polonga, ai sili le polonga, o le uso pele i a te au lava. E le sili e o na whaapea i a te oe i la le tino a toa mala le li. O le nei a whaia te manatu i la taha wō, ia e talia mai o ia e pei o au lava. E a whai na ia angaleanga i a te oe, po ua i a te ia sau mea, ia e tu mai lea mea i a te au. O a ua Paulo, o te tusi atu i loo lava lima, o te tau i atu lava, ai o te le whai atu, e te tau ona e tu uina mai oe lava i a te au. E moni lo usoe, se e fia mai, wha fia mai i a te au i le li. I nā mawhanawhana ia, i nā wha mawhanawhana ia, i loo loto i le li. O tu se atu i a toe a wā o te wha atua i lo ngā wai mai. O i loa e te whaia mea e siri lava i mea o te whaia tuai. Tasi fo i lea mea ia e sauni se mea o te nofai. A wā o te wha moe moe e tu i nā tua au i a te oe. Ona o a o tō te talo. Olo fatu i a te oe e pawhara. Olo nono tia whatasi mau ono Keriso Yesu. O lo alo lofa mai ma reko ma aritako, ma tema, ma luka. E ua ngāru lue whatasi mau. Ia yo o tō nganga le lofa tū no lo tātou li o Yesu Keriso. Amen. Oi onesem. O le tangata polonga. Sa polonga o ia i lona matai e ngoi a Filemoni e pe on tātou whaitau ia. Oi Filemoni. Filemoni o se wō a Paulo na maua. Na maua na whailoa i ma whitau i a Paulo ma masani e mal tangata le ngā Filemoni i lana malanga wha missionare lona tolu. E le tausanga ti a 5 fitu. Whailoa i ai i Efeso e le ngata o Filemoni. Ai na whailoa i ai fo i mal tangata i ngoi a Epafara. Mtau lia fo i tolu malanga wha missionare le apostolo Paulo. Na alu inu ese. Lana malanga mua na alu le tausanga whaono tia. Lana malanga lona lua na alu le tausanga 5 tasi tia. Malanga lona tolula. Na alu le tausanga 5 wha. Ai fo i mai le 5 fitu. E mateulia la o le ono tasi le tausanga le tusi e Paulo le tusi lea. Leo o Paulo le whal pui. Teulia fo i na fo i mai le malanga Paulo mai le 5 fitu, 5 walu. Mananga long tolu fa missionare lea. Sau Jerusalema, po loka ina, fale pui ina, wa ina la apostolo i mese tu inga se, ona tu la fono, ma le malu me uma va pena, te longa e te si le fia. Fale pui ina e Jerusalema, e tangata Roma, ona o tu i ona lava tangata Israelu. I tu inga se ni. Fale pui le te usanga e lua. Na ave lo leo le apostolo ma isi pa ngutai le va le ana ma lepe le va le sami ia ma fe ausi ai ma o ato ia Paulo i Roma alela wo o le tausanga tu titia uma le lua tausanga o le falipui e Paulo i tonu o Roma ia na tu inga se ia na ave i fa pangta tausanga o tasi ti ala e le e tusi e Paulo ia la na tusi le e ave anga
ia Filemoni. Al me tātou te mantua e mana, ia fo i tātou tala noa ala titianga i malamlama i le history o nei lotu. O le lotu nei o Kolose, wa Kolose le ai, ia il tangata le nei e ngoa ia Filemoni. O le kalesia i Kolose le o se kalesia na whaavaina e Paulo. Ele i whaavaina e Paulo. Ele kalesia nei Kolose. Ai o ana wone i e tōlua. O le tangata na whaolaina i ana ngā luenga wha evangelia i tutonu Efeso. Le ingo ia Filemoni. Ia ma le tangata ingo ia Epafara. Lauri la lea na o i Kolose. Ma a mata ai ele auli ia le ekalesia i tutonu o Kolose. A mata ai. Lo ingala. Ele i o iei Paulo i le ekalesia lea. Tu salama ma upu ia la o faita wina atunga le Kolose. O lona mata upu e lua. O lona fai upu mua. Whapea. Awa o te manao ina ia i loe o tou. O lo fi nau matua tele ona o tou. Mai la tou o i lao te kaia. A toa mai la tou. We ua lei loa mai au i le tino. Pa Britannia, for those who cannot see me or did not see me in flesh, luinga e li ba aile kalesia le Kolose. Wal tu se Kolose leng o faita o nei upuia. Ma tau le fala tu si la Kolose na ave fatasi lava e Epafara mo Filemoni e mo moli i Kolose ave le o le situsi ave ia Filemoni lea e faile e kalesia i lona fale. Lesi la o kalesia i tutua ele tasi se e kalesia i tono Kolose. Tau le kalesia i Kolose, e kalesia e fai fale. Mo meo house churches. I la i tono le fale o Filemoni. Le tangata maumea le na polonga ai pe nga slave ai ia Onesemo. Le na sola mai Onesemo. Le uto e fa fo i ai e Paulo. Ia tatu teo e wha malama tu e mulmuli se pe tatu o atu iai. Au te whiwhaita wina le mata upu mua le tusi la vale a Kolose. A lona whai upu e fitu e whapea. A pea lona whiwhaita wina. Whapei o nā o ina foi o tou e Epafara. Tangata la Epafara. O loma ua whesoa soa ni pele o ia. O le au auna wha maoni o ia ia keriso ia te outou. Okay. Nala, tusa o Filemoni la, o le tangata lea o lo o faile e kalesia i lona fale. O ia o se tasi o taitai, o le auso kerisiano i tutono Kolose. Wa le fai ele kalesia i lona fale. E fo isi e kalesia isi fale. Wa lona fale le fai ele kalesia lea, le Kolose. O le ala le mena tupu ia Onesemo malona matai o Filemoni. Sa wha moi ina lawa i Filemoni le ia lana polonga le nei tangata le Onesemo le teimi a nofo ima ngā lue ia te ia. Sa tu i ele wha tuanga o mea i lona ainga i lona fale. E mulmuliane. Sa ave e seina wha ngoi e Onesemo wha longo i le men se ili se ele transgression po le anga salamatu ia. A Onesemo fai wa ia ave seina mai vaenga le o loa lona matai nisi o vaenga mo meo tenari meo tenari ko yo e lua tu inga auto po tupe mo meo tenari ia mo meo taleni o ye me wa ave seina le pang tale nei o ia mo amin le polonga le nei mai tono me to tino lona matai ia sola lo a fena sola iai, na sola i Roma, ile ai Roma. Ai se ana sola i Roma. Ia Roma se ai tele. Me ele manatu o le tangata ni Onesemo. Ele su e ngofie i ina o ia i tonu o le ai o Roma langa o le ai tele. Ele whengofie o na mauai o ia. E o sola le tangata mi o leanga. E lafi tu tonu le ai tele. A le ai o laele ngata e ia la tu la fono matu ia i mengi o sol tu la fono vapea.
ai le ngata foi le e iai foi le tula fono ai uteia po Israel e matu ia o le tula fono le ua fai le tangata le mea ngoi ale la usola yo ai mavaela le ono masina o ne semo tu tonu Roma ai mawaile ava no te le lope fa mtra le lope fa ferna o ia o ne semo tu tonu o le fol pui ma fa longo ai se tasi o la unga moli mau a Paulo mto o taimi le loka Paulo lona fa salanga i luata usanga i tu tonu o Roma ai fai ele ngā luenga Paulo le fai mto o to tele tangata na fa o laina ai ma li liu ai alanga e falui pui te malo ala la fai na la unga fai na tala inga tele mo meo centuries mo meo tangata foi tai au tai to se lau tai Roma centurion tangata tai au Roma ma fita na fa o laina pe na sui pe na la totalia ke riso Yesu ala nga luenga Paulo le fola la ua afia ai ma leo langa o le tangata nei o Onesimo ile mta tia ole fa nga ine le tu ole tangata ne o Paulo ola loka la fa pui ala la vai talai la vai moli mau Yesu amen ona e inisio tu singa anisio skola tu spa ia fa pe o ne semo sa mo I fa oleina pe na mo suia lona o langa le tala inga Paulo e tu tonu Efeso ila na malanga fa missionary lon tolu le na utau le na mo ai ma Epafara ia ma Filemoni maila nisio skola tu spa ia ole sola on semo le na sola I Roma na lu sa ola na sola sa o ia Paulo e solo ia I Mosef so ni langa o lea ua intrapo aku ile ia ai fo inisio to telo nisio skola ele lifa ile manatu fa pe ele I masani ele I feilo I Paulo ia on semo mo mua fa to a feilo ia on semo e lana nga luenga leana fai ai ona feliua ina le nganga le loto on semo mai ave ai o ios tangata Cristiano ilana launga I tono le falpui ili te usanga lava lea ti a onu tasi te usanga lava lea na tusi ai Paulo le tusi mto e fa fo ia il pangta opo Paulo ia Filemoni pe opo no foi tawina o I tatu te loa ai le taua tele o le mea le au ngani nau ele apostolo Paulo le la ua watu nei la ia o semo fa matala tu mea lava ia Paulo I tu tono le pui nau lava ia apostolo ina ia ona tau fia pele tamale nei o se tama e au ngā ia te ia I ngā luenga ai na yeilo na sili atu ia Paulo lona la ngona malona manatu e te tauna tu e fa fo I le tangata angsala I lona matai ina ia faise le lenga ina ia fa taunu ina le me tau ole fa to senga mau ai le me tau le loto fa mangalo mau ai le lenga le nau le apostolo Paulo foi pois a fulu ele tusile no foi tawina o te ai o iatu oe mo lo uatali o Onesimo o le na fa naua e au a o no tia na luingo la apostolo e matau foi o le meta o le fa nau e Paulo o le tangata lo luingo o le tangata o fa nau fa le nganga e ala le ngā luenga a le tangata fa tuatua ia Keriso Yesu ngā luenga le nfai e Paulo o mafuai o na fa nau fowina le nganga o le tangata le Onesimo e ile o onga le tuspaia le me tau ole e ta tau I tangata o malava I lunga o le lololangi whanga le ele nei ma le lololangi nei o na toe fa nau e mawhai ei o na sao o ia mai loa atu le ola e whavavau ma le langi le ola e whavavau tala ia Yesu ia Nikotemo e ao ina toe whanau
oe le vai malenganga, born again. Mela le famela apostolo Paulo. O lo uata li na o fa na wina luinga o la unga luenga na fa na talia ai el tangata lea ke riso Yesu e fai maona faola. Born again. Born again. Me ta o le fa na ufawina. Na o lo tuse ngā luenga Ioane lo na ta upo tolu ta noanga Yesu maniko temo. A le toe fa nau. Luinga o le fa nau fa lua al tangata. Whanau mua le whanau lo tina ma lo tina, whanau le tino. A le whanau lo na lua al tangata ola, e sawa i leo le whaavavau. O le talia leo Yesu, born again means to accept Jesus in your life, in your heart. Ma le lau mai Paulo, o le tamale nei na o whanau wina luinga, wa maua le tamale nei ke riso Yesu. Wa whanau whawina. A o lea o te nono tia. Lo neo ngā luenga na whai tono whai pui pui. Leo o whao lei na il tamale. Leo o talia il tamale ke riso e whai mauna li I mauna whaola. I appeal to you for my son Onesimus, who became my son while I was in chains. A o lea o te filifili pe atu le whasa amoa le whapalangi. A lea loka o filifili ai whaila o ngā luenga ua whanau il tamale. Mai Paulo o te ai o iatu oe. I appeal, I beg you. A ngani lea Paulo. Ngani atu lea le loto o le tangata ine. Mawhaon te tala mai, release mai le loto whamangalo. Te tala mai lo loto e toe talia ele tangata ua leanga, wami o leanga iatu oe. Hei po sumal tasi ngai whamai sa lea o ngā o ia iatu oe. A o le nei e au ngā tele iatu oe mau. He was useless to you. Luinga nganga leanga iatu oe na sala iatu oe na whaia lea miu se iatu oe. Wa veo ios tangata wa lea o ngā iatu oe. A o le taimile nei ina ua faa o la ina ma faa nau fawina lea nganga o le tamalea. Wa le ngata e au ngā o ia iatu. A ua au ngā fo iatu oe. A ua sili ai lea o ngā ile tua. Amen. O le winga lea o le ingoa o le tangata ne Onesimo. O le winga o le ingoa o le upu ne Onesimo. O le useful. O le au ngā. Profitable. Winga ua manui ai le whasamo. Useful wa ngā. O lesi ono winga o le profitable winga. Ua ngā ua whai ma manuia, ua whai o ia ma wha manu yanga. A le ta ua le tusile na ufai tawina le mtau pule. Mai ua whai, mai o ia o le wha manu yanga mo au. So, o le wha matala mai I le winga o le ingo o ne semo le winga o le mea ua tupu ia te ia malona o langa. Mai Paulo, formerly he was useless to you. But now he has become useful both to you and to me. O le ingo se mo se ingo ta tele tu tonu o iuteia. Aisa o le ingo ta vini, o le ingo polonga. O le ingo tautua, o le ingo ngalue, o le ingo au auna. O le ingo fai ma whaamnianga mo le matai. Sa lea o ngā la o ne se mai Paulo, sa lea o ngā ia toe. A o le taimil nei. Ua matua ia o ngā la wale taimil tamalea. I lea tua, whapena oe, whapena fo ia. Te olol mana ia o se me tatu te o ina mai I le ata o le tamangi o ne se mo. O le ata o le o langa polonga. E whaali mai le ata o le o langa polonga sa tatu iai lo langi. I le anga sala. Sa le isa o ngā o tatu o langa o tatu wola I le leanga I lo langi. Polonga. Whaitu ina naunga o le lo langi. Sa le o ngā o tatu o langa mo le atua. Peia o le mele sa iei o ne semo I o ia Filemoni. He was, for my Paulo, he was useless to you. Le ala le mele wo iei. E tau me e tatou. O le taimi e maua I le tangata ke riso Yesu. I lona o langa. Talia
e whai mali ima whaola I lo soifua. O le teimi lava le nā, ua a mea ai oe mau o se tangata e matuai au ngā tele mō le atua malone whinangana. Ua au ngā foi oe, mo sili lo au ngā foi, mo isi tangata uma. Au ngā I o, au ngā I, au ngā I ile, au ngā I le ainga, au ngā I mea uma, e te au ngā I lo fot whaingalunga, I se awa sui lo o langa. You're not the same anymore. You're a transformed person. Wow, ngā. Au ngā e pe o le tamale pe o upo le apostolo Paulo. Hokal mana ia. Beila Onesimo, ia na. Wow, ngā Onesimo mo le atua. Taimi nei, Filemoni, I tell you the truth. This slave of yours is a very useful person to God, to you, and to me, since he had Jesus in his life. Now, au ngani atu le apostolo. Na manatu le apostolo au iai pea o iei tonu le whalpuipui. O le ai e tango e tusi se tusi e ave ia Filemoni. Mo le atali lea. Mo Onesimo. He's going to write a letter on the behalf of this young man. Sa au ngani e tuele apostolo ia Filemoni. Ia lofa mai matalia mai Onesimo. Awana I talia mai o ia o se polonga. O sana polonga. Talia mai o ia o se tasi o uso o ia keriso. Loloto manatu o le apostolo Paulo. Lona whaata ua ina o le tangata ua o ngā. Tangata lea sa lafo ina. Tangata sa lea lofa ina. Tangata sa saue sola malafi to tonu o le crowd. Lafi to tonu le langi mo e mai whawhita auri mai lisi mea. Ai saula ato alu to tonu o Roma o le ata o le langi. Sa ato alu tonu o Roma e matu ato e oti eilo na o langa I le lalolangi. Ai sau maua I le atua. So na sola mai le atua. Ai sau sola I lima o le atua isa. Na sola saoa I a Paulo ua tāpena ina e le atua. Na te lavia ina o ia. Nga sola mai lima o le atua. He ran away from the hands of God. But he ran straight into the face of God in Rome. Alu saoa I fofonga o le atua. I mata o le apostolo le whaatali mai ma le upo o le atua. E suia ato ailona o langa. Sa ailo le Paulo le ni tau le lea. Sa young man, sa tau le lea lai titi. O sa tangata au ngā tele ia te ia ma. O ia o se whaamanu ia ngā tele ia te ia. Sa ana unau Paulo ina ia. Ia nofo pea Onesimo. Ia on taftafa. La te maa futa ma. Whai mona tali I eso uma. Ai pangalea. Ta sili eo nana unau Paulo. Na ia toe whaafoi ma ave o ia e toe whai le lenga. Reconcile. Ma lona matai. Na sola mai ai. Pai po sfulu lua. Sulu lua ma sfulu tolu. Ma sfulu wha. Ang whai tau ina whapea. O te whaafoi atu ia te ia. Ia e talia mai o ia. O loo lava tino o ia. Na o loto ina ia taofi pe ia te ia matino nofo maa. Ina ia whai mo usui. Na te au auna mai a tau I o unono tanga ona o le tala le lei. Whalongo sumal wha. A ua le whaia. A ua o le whaia. Fia whaia se mea e tasi pe a le tō mai sau pule. Ina nei pei o se mea ua whaatau ana wina lo wanga le mai a ia whaia ma le loto. I am sending him back. He is my very heart. Upu el apostolo Paulo. I'm sending him back to you. Mai Paulo. I would rather keep him with me so that he could take your place in helping me while I am in change.
in chain. Au le lau te vatu ia te oe. Tō mai lau pule talia mai le aso loto. Sa whai atu Paulo ia Filemoni le tusi o one semo lea. Sa alu ese mai ia te oe o se tangata leanga. Io se tangata ngoi pe atua e sisi whapunga. Sa alu ese mai o ia te oe o se tangata lea o ngā. O lea ua maua ia ke riso ilona o langa. He's a born again person o le melea wa o mautino ai o ia o se tangata suia malelelei ma o ia o se polonga ua salamo ma le loto wha maoni. Sa alu ese mai o ia na o sina teimi po Filemoni. A o lea o le ato e fo'i atu lua te mafuta whatasi ma oe ma whaia le ngā luenga le atua i aso lua te ola whatasi ai. O le mea lea, Filemoni ia e alofa mai. Talia mai le atali. E au ngā tele ia te oe. E whape fo'i au nei. Ma le ngā luenga le atua i Kolose. Now, receive him back, not as a slave, but as a brother in Christ. Man tua foi dato maftanga le fiafi. O Filemoni. O ia o le tangata o le nofo tu tono Kolose. O lo na fale le fai ai le kale si Kolose pe on tatu taua. Sa nau Paulo ina ia talia le mai Onesemo e le ngata e Filemoni. Ai ia whapena fo ona talia le mai o ia ele e kalesia. Tono le kalesia. Ma le sa lotu o le tamalea. Whaile lana me se, whaile na angsala sola ese. Le ase tali mai ele e kalesia ele alatu o le mamoe o salamo. Le ase reaction, le ase mea le kalesia. Whawhewhea winga o tangata. Whawhewhea mata o tangata. Le ase ai mai a tina o le kalesia i stamititi le ala atu e fo'i atu. O le ase anganga tali le leia o le a whaasanga mai aiti a kono le kalesia. Ai mise le whalitua o le whaifi au, ma le whaifi au, ma le kalesia uma. Mea nana leina tāna ngatu Paulo, fo'i isi lau pepa ia po isi vaenga lau o le tusi ta ai. Ma ia tusi e fo'i, ma le tusi e ame i le kalesia i Kolose. Momoli fatasi tusi nei e lua, le manatua Paulo matula na tusi i le whaife au. I leo lo teita ia le kalesia. Ai amatu fo'i masana tusi. I tangata o le kalesia i Kolose. Se i outou alofangia le tangata ua leanga o le tangata ua angasala. Accept him in your hearts. Amen. Talia mai o ia. Lea na tango atu i loa ia. O le mea lea na tusi ai e Paulo le tusi ma ame le kalesia i Kolose le teimi lava le tasi. Ia mai atu ina atu. Ia nei tusi e lua. Ia Onesemo. Ia ma le tangata ingo ia Tuiko. Salole na utau e pa fara ele o Tuiko. Ne tau al Kolose. Kolose o lona mtau pue fa. Na lo ta uaile ngol tangata le na o fatasi ma Onesemo ma ame tusi e lua tau pue fa. A lona fai upu e fitu. Fa mai ole mea lea. O mea uma lava o ia tau e failo atu ia te utou e Tuiko. O le uso pele ia ma le au na fa maoni ma le na ma au na fatasi le li. O awina atu o ia te utou le fai le kalesia i Kolose upu ia. E le o Filemoni a o le kalesia. O awina atu o ia te utou ona o le nei lava mea o le ale mea. Le tamalea. Le tamalea mo se ia te utou. Talia mai. Fa mangalo mai. Fa mai ina ia i loha e ia. O ia Onesemo. O mea o iai ia te utou. Ma ia fa ma fana ina atu e ia yo outou loto. La teo atu ma Onesemo.
o le uso whaamaoni lea ma le pele. O lo outou foi. O lo outou foi ia. La te whailo atu ia te outou o mea uma o whaia i nei i Roma. Wow. Mai ei le tāpenaina e Paulo o le mea o lo mana o le apostolo ina ia o iai ia le valea. Vao tangata ua iai le leanga, wele fese se inga, wele loto ita, wele loto le whamangalo, wele loto tinga. There was a spirit of unforgiveness, resentment, bitterness. But what about us as worshippers going to church every Sunday? Pe au le kare se kolose. Pe fo o e ma we o ele lotu Yesu sa uma. Ai le se lotu fa mangalo. Na fe mai Paulo. Le ala o atu tuiko ma le tama lea. Fa mai e pele, mai o la pele. He's my beloved. Ai fe mai Paulo. Ai fa pena foi o tou. Ale no foi teu. Whamana tua tu e Paulo a pele ia te au tamalea. E te tau fo na pele ia te au tau. O inga whai ini mea na se el tamalea. Come on. O i au tau la ale whama ngalo i listangata. Mal tato maun tato a mata mea ia. Awa a whai tau te le whama ngalo ina. Tu e le whama ngalo ina fo i au tau. E lo utama o le langi. Roinga umana wha ngalo i tātou e le tua. I ona whaia i Yesu. I ana wha oto e pe on tātou talanoa i. I le au auna na aita alafu i lona mutai. Na umana wha ngalo e le tua tātou ni sana. Oila i tātou le a tātou le wha ngalo tua i le si uso a tangata. Ai misia o tātou tangata o le kalesia, tātou tangata e loloto, tātou tangata tāpuai, tātou tangata e tautala le upo le tua, o tātou tangata e tautala i le lofa. E teimi tātou te launga i le lofa, launga i le loto whamangalo, ai le mwhaiono whaatino le whamangalo, ai le mwhaiono whaatino le lofa. Yes, to a monia le whamangalo. Pe a whai e loloto ma losi le alofa i tu tonu o le tangata. Moni, me ngai le inga tatala, me ngai apoluo, me ngai le inga apo. Apo means to unlock, untie. Ia ma release. Release. Kako upu apoluo sa wele upu ole. Forgive. Apo means to unlock. Means to untie. Kakala le ngongoa ngai lo lima ole maya. Umalanga apo. Onga luolo lea. Onga. Whamamulu lo lea ole piko. Lau piko. Ole maya. Mai whailo brother. Whailo uso. E te lea mea na e se ia tea. Ai leima se mea o e toi ai ta alafu ia tea. Wa o releasinga oe wa o whama ngalo ia toi. Tatu ta ole u whama ngalo ole upu. It's a jail's term. Ole upu whapui pui. Upu kongo whapui pui ole a. Wha ngalo. No inga ole ala e whaiala ngaruenga. E tu o tuailo uso e aru. Lo inga wai au mai ele ki o le whale pui pui ka kala le mea sa loka i lo atali. O i lo uso. Ne sa ino ma ita iai. Tatala. Ngau tatala. Ngau wa apo. O nga umang tatala. Ia ngai koe sau fwele ia le whai koko kele o le keito o le whale pui pui. Koe ka kala. Ia ngai whai atu lo le il tanga te ite iai. Ia luo lo oe. Nga wo luo inga oe. Wo o release inga oe.
o releasing oe. I let you go. Means I will never, ever going to hold anything back from you. I love you. Go in peace. Alu mal file mo ua o alofa ia toi. Menga lena unau Paulo e fai mai e file moni. E siona tali ile ana mafuta maia. Mai e tono le kalesia. Fa mangalo. Te tala mai lo loto. Amen. E te fa mangalo i lo uso. Tele nia o onga. Ta hua tātou te maua mai el ni tala. E foi nia o onga nisi me te ilo te silifia le tala le nei tātou tala noi. Ia kangole text mai pe message mai pe tu mai tono le tātou ta upu. Tu mai pole hase si mea o ngā. O tātou maua mai i le tala le nei. Whailo mai. O le loto wha ma ngalo. Ma le toe whai o se le leinga. O nga lawa lunga ia o lo iai tono le tātou tala le nei fia on semo. Malona matai. Sa lu ia tu e Paulo o Filemoni. Ina ia ona talia ina mai ona semo e pei o ia lava lea ua aluatu. Pea lea ua aluatu Paulo. Talia mai ona semo e wha pei ona e talia ina mai au pe a whai o au lea ua aluatu. Mau te lo la e talia le lei mai au. Ona o le ta whai ngā wō. Ona na ua watu ina ia ke riso i lo o langa. Talia mai la le tamalea. Talia mai. O so uso moni. Le uso e ngā lue. La luang toe ngā lue fatasi le ngā lue ngā le tua pe a whai e te. Accepting. A o ta ua le upu le ana nei. Na watu e Paulo le wha le tanga i a Filemon. O te foila ia lea i. Wa le taua i e Paulo i ana upu i a Filemon. Te man tua le whai atu Paulo i le. Whai pa suma leiva. O i le tau mai o le whai atu Paulo. O ne ngalo ia. Sisi wha punga. O ne ngalo ia atu. O e li Filemon. You owe me your life. You owe me so much. Ai sa ke le yo la men fa ya toe la men fa ya toe nga wa matu ya toe ke riso na wa e fa ola ina na wa ve ai o mtanga te ke rishan ai sa fa long foi upuya mai Paulo foi po suma liva o a o Paulo wa o tusi atu i lo ulava lima o te tau ia tu lava ai o te le fai atu, e te tau ona e tuui na mai oe lava i a tea. O lewa mai la apostolo Paulo. Po lea lava se meo ai ta lafu ai il tamalea i a te oe. Whatever this young man owes you, no matter how much, how big, how large, the amount, the abundance, po le ala ke leo le ai kalafo, po le ala vase meo ai kalafo kama le yawe. Mai Paulo, fai kalia o matutongi atu, I will pay it back. Na, upu ia. Ai muli o tuai malisi upu. Ai awane ingalo. O ngai ki ai kalafo ia, au ke leo fai aku kongi mise mea. Palongo foi le te foi. O a o Paulo. Wa utusi atu i lo lava lima. O te taui atu lava. Te taui atu lava ia toe. Ni mea. Ai o te le fai atu. But I'm not going to tell you. Ke le fai aku ia ki oe. Ea. E ta tau ona e tuui na mai oe lava ia tau. Su e lei upunga. Fa mai Paulo. Ia, ke leo lo ua lofa nga whai a oe. Ta unga lue mo oe ma watu ke riso ia te oe. Aua lae te tau i masui. Aua te le loto wha ma ngalo aisa. Lea ngau te leo whai atu e tutongi mai fo ile me le te oua ia te a. O lea. O lo ua watuina o le manuia ia te oe. Amen.
Ia, la, o Filemoni o tangata Kirisiano e whaamaon, tangata lelei, tangata whaamaoni le li. Tangata te tala atu lonu fale moso, o tangata whaatu o tua e ulu fale mai lonu fale le ka le sia. E whape whea ona ia le whaamangalo, ina lona uso na anga leanga ia te ia. Lana au auna. Il fai upo e whae o le fitu. O ta ua i e paulo le maa losi tele. O le o langa o le tangatangi o Filemoni lena o fai tauina. Fa mai o te whaftai lo o tua ono o lo tau ua oe le au noa i au te talo. Ina ua o whaalongo i lo o lofa ma le whaatua tua lo i atu oe le li o Yesu a toa ma le au pa ia uma. Ina ia ngā lue lava lo maa futa whaatasi i le whaatua tua. Sawa e lalo le fai upo e fitu. Ngai komenda koe, ngai whai loa atu e paulo le matau tia o le maa losi ma le matua o le whaale nganga o le tangatangi o ni semo. Ai pau al mea ngai whaale kongo e langa matua. Whaale nganga. Malona matua i le kalesia. O le le whaamanga loa le stamalenga ngofo iaia. Amen. Ilona alofa tele i tangata o le tua, ma le tele o me le leiwa i whaia mo Yesu ma lana whaol tanga. Ai le whai po e lusu maltasi. O whai loma i aile mauti no e la apostolo. O le itu a inga Kirisiano ma le matua o lo i ei Filemoni. Na te mauti noa ina i lava. O le atalia mai e Filemoni lana talo sanga. Ina ia whaamanga loina lona uso. Whamai alwhai po lusu maltasi. Wa o tusi atu i atu oe awa o te whaatua tua i lou ngāua i mai. Wa o i loa e te whaia mea e siri lava i mea o te whaia tuai. Wa ele confidence o le. Wa i loa e paulo. O le tangata lea e tau tala i ai. E ui ai le whaamanga loa. A o le tangata o matua. Te tau ona ia whaalongo mamana ia mai le upu le whaia tuai. Amen. Ia, masalo Filemoni o se matai e iai leanga le leima le loto a lofa i tangata o le atua. Ai fōringa mai. O lo iai se la ngona o ne semo o lo iai lava se mea e mana o mia lona sa loto mai iai i lona matai. Sa wai tonu le tata upu le tatu talanoai. O le a. O le apolu o. Mana o mia e Filemoni le fia. Mana o mia o ne semo le fia. Apolu o mai lona matai. Fasa o loto mai ai se alai lo lana mese se. O leo ia ke risolona soifua. Leo salamo. A o leo fialu e fatu. Ese. Fa mawalalo. Aisa. Ina ia release mai pe fasa o loto mai o ia. O ia se polonga na sola ese mai lona matai e tusa malana amio. Se na whaiolanga oi. Ai sola i Roma. Ai fei loa i whaafsanga i ai. Ma le apostolo le tua o saunia matapena ina e toi whaafoi mai. O ia. O so mtua whaafino le nei tala e au ngā tele mo i tātou. E maua mai ei se ata o le tangata. Tangata e sola e se mai le atua. O le matua o le atua o se matai anga le lei ma le lofa. Ai sola atu ai toi sola tonu lava. I le atua anga le lei lava. Wha o le tanga a le atua e maua ai e le tangata ang sala. Le ola wha maanga lo ina uso matua whaafini. Mana tua wana o Yesu tātou te mawaina ai le sa o le tonga ato o toa e ala ia keriso Yesu o le tala iau ni semo ma Filemoni. O se ata mātango fie leo le ese e senga uso matua whaafini. O le tū la fono ma le alofa tū no le tua. Nau tā ua na le la, o le tū la fono Roma, ma le tū la fono fo ia Mose. E iei le aia te tau, le right a Filemoni. E na te mōlia ina ai o ne semo ma whaasala i le tū la fono. E matua pangatia o ne semo pe a whai e su le tū la fono e Filemoni o lono matai. O le tū la fono lea, ma le malosi o le tū la fono whaal tangata. Ai pitai. Ona o le whengainga i le alofa tū noa e ala ia keriso Yesu. O mawhai ai o na whaatangaina e Filemoni ina ia o na whaamangalo ina luna uso ma tu e te talaina. Le awa noa e tu e tali le leia ai le sau alona uso i tu tonu o le kalesia ma tu tonu o lona ainga. Ina ia tu e whaise le leinga. Whaamangalo i lona uso. Ma tu e whaise whengainga fau. Tu e amata sesi maftanga mawhana.
Se mafutanga e atotoa e fou ma ngai e lo i luma. Ma fai le fina ngalo le atua. O som tua va fini. Ia, o le tātou mata upulna le fiafi. Ai te talatu le tātou leina. E se fia walau mai. Ia, walau mai, mais fo iso fina ngalo. Ke lo wa lava matutoe le nā mata upu e winga i le loto wha mangalo i nei vai aso e whaan tātou talanoai. Ia, o te lo fo i o yeise tā ua mase au ngai a oe. Leise au ngā le mta upu pe a whai umae. O e whaalongolongo tātou whaalongolongo. Ai uma e ai te le wha mangalo ina se tangata i lo loto wha. Whatalofa atu le tātou walau mo mua, whatalofa atu, talofa. Talofa lava. Talofa poni. Talofa Antonina. Tai tili lava malofa, malosi. Ama yo tina. O le manuia whaptai. Ia le lii. Ia. Palongongo te wa e tau pua. Ai malo lava wha malosi tatu maputanga. Sai foi mon sa mana yen nei tula le api. Ia le lii. Ia vilia tua lango la po kalame. Ai. Tai lava. Tai tili lava mo mata upulena sa fo nei tula ia o aso. O mawai atu na vai aso e se ta ua mta upuia sia uia. Ia le lii. E moli atu e le nganga whaapitai. Ia manuia tele lava la unga venga nei a fiafi whaapea fo i leo tu mai foe. Alofa atu poni manuia lava a fiafi. Aftai atu el tina. Aftai lango mai Antonina. Alofa tele atu familia le tua ia atu amele ainga. Ia, paso i fua. Paso i fua. Ia, na amno le tatu leina pe a fia walau mai. E le fiafi. Ia, whamanatu atu lawa ia atu e le fiafi usum tu whawhine wa uma una tu tongina Yesu. Ia le tatu ai talafu. Uma. Whapei fo ona nauna watu paulo na te tu tongina uma se ai talafu. Alona tali o ti o semo. Ia Filemoni. E whapena leanga le leo le tua. Na ia to tongi na umai le tātou ai tā lafu. E ala ia tātou ngisala, ma tātou a mionga, na tātou whaia. Uma na wha ngalo Yesu i tātou. Tongi Yesu le tongi sala i lunga le sa tauro. Wa ia wha ngalo i nai i tātou ia tātou ngisala. Usum tu wha whine. O la alme tātou te whaia. Tātou wha ngalo isi tangata, isi uso a tangata. Tono lo ainga, tono le kālesia. Tono le mena te whaingalo e ngai. Release. Whaamamulu le loto whaamangalo. E ni le sona tāua o mo tātou maua mai le tātou. Tāupu le nei e fiafi. O le whaamangalonga. Ia po le whaamangalo atu. Usum tu whawhine. O se mea tāua tele lea masili. Sili o na malosi. It's a very strong and powerful tool. E whaama lo inai le wā o uso matua whawhine ma mafutanga. O mene o loto whamangalo ma le whamangalo atu e mauai le whaama lo longa e hio lai mafutanga. Mai tusa lava po le ale te leo le aitalafu po le ase mea o nofo aitalafu ai pe loto tinga ai pe loto le whamangalo ai le lo uso ia toe. Te lo uso mtu whawhine. O le loto whamangalo e mawhai ai. Ona toe so o mawhaia. Se mawhtanga le lei malo uso. Toe mawai le leinga. Amen. O le toe whaia foi o se wha le leinga. O se mea e tāua tele i tu tonu o mene o ainga o mawhtanga. Toe whai se le leinga. Luinga a whai tātou te tala noa i le leinga. O luinga sa iai se leanga. E mana o mia le leinga ona sa iai le mea na tupu. Sa iai le fe ese a inga. E ma fuon tātou tala noa i le whai o se le leinga. Ona sa iai le maseinga. E pea fo o tātou ma le atua. Sa iai le maseinga i le wā o tātou ma le atua. Ona ua tātou ngasala. Ile ngasala lulo i tangata. Ale ale upu a Paulo ile kālesia Roma ile mta upu e 5, whai upu a mua whamaia. Ta ua mi o tonuina i tātou.
e le whaatua e ala ia Keriso Yesu. O ia foi ua o tātou mauai le lenga ma le tamā. Ono o Yesu Keriso o tātou mauai le lenga. O ina whaia le lenga o tātou ma le atua le tamā. O le taulanga tongi ola na whaia Keriso Yesu lunga le sātaura. O tātou mauai le lenga ma le atua. E tāua tele le mea neo le lenga. Tāua tele le lenga. E iei le mea na ngalo ia tāua o latu e whamanatu mai e si o lua. O le tāua o le upu lea e leni in tātou tāua o le apo. O le apo luo. O le amtanga o le upu o le apo. A o le roots lava le tasi. E mafua mai ai le upu lea whapretania o le apology po le apologize. Apologize ringa o le whatu esi. Amen. E se le manei e te le pēr tātou maho whau i ai le mengi o le se me mwhaion te tala. Te tala. Te lo le mengi o le whatu esi. E mawhai e o na mātala tala mea sa mau masai sai. Le upungi o le whatu esi. O le whaingtā ia i le mameo le tangata whamau lunga o na alu whai lis tangata. O te whatu ese atu i ato e. I am sorry. Whaingtā ia upunga i tolu. Very hard phrase to say. Especially when we have pride in our hearts. I am sorry. Whaingtā ia i tangata Samoa. Whaingtā ia i tangata whamau lunga. Ai lo tangata Samoa umufo i wai tangata e vave o na whamau lalo ma whatu esi. A mago fau ia le tāu o le upu nei o le apo. E sa o le upu nei o le apologize. O le whatu esi. O lo winga o le whatu esi. E mawhai e ona ta tala. Ona te tala ni mea sa matua sai ma mausari po le ala vale ita po le ti ngā o le loto le tamā. Ma le tina. Po le whaiwhiau. Po le sa o le ai. E te whatu ese loa. A mata loa na mata le tala mea nāna matua u au ale mau salio o mea mana o sa tani aua ni i eise mātangatanga. E te tala loa le tangata i le upu au te whaatu ese atu. I am sorry. I want to apologize. Mea ngai o le mengi o le get on your knees and apologize o se me whaingtā tili. Whaingtā ia o le tō tuli ma whaatu ese i lisi tangata. Mantua fo ia so ia tātou whalung te tai o tātou mātua a. Ia e whato tuli whamalosi a oe. Mto reo le mo le tō tuli o le tangata usalamo. Ia e whato tuli malosi a tātou tō tuli a le. Ai le salamo. Mea ngai le inga anu fui toi whai. Mea ngai le inga tautala i le whamangalo. Ai le whamamulua i le whangalo i le ngalo. Ai sa. Langa fo i le o moni le alofa i le o ato toa fo i le salamo. Moni ma le alofa moni i le stangata. Le o ato le salamo. I mea na tutupu ma mea na iele soifuanga o mafua eo na ieni mea ono tutupu. A o le taimi lava e whaatu ese e li tangata. Mātala tala uma mea uma. It's very hard to get on your knees and say apologize to somebody. Pe o se mea to i lalo i le vaai a lalangi i mo le to tuli whaatu ese. Or even say sorry. E lolo e nisi ua e whatu ese i sisi ngalua vai teimi se teimi umi le lo pe wha pe atu sole la mua e whaia ingai la mua e wha avalvalea la mua e pe it's look like a defeat e pe o se me it's whalele embarrassing le vai whale tu wha mo lunga ma le tu wha lalangi ma mo le whatu ese
ai te loa le vai le atua, te loa sila le atua. You are the victor o oil tangata manu malo. Langa mo meo malo e, mai le upu le masing tatu whalongo i. O lalo ai mo wai malo. Ia tatu whalongo foi, tai usi o tatu o tunu. Ia, fatu ese lesi, fatu ese, say sorry. A longo fa fie longo le media, ngi meo le sorry, fa ese atu. Ai le moni. Se longa e a toa le lofa. Se longa e moni sau mai le loto. Mai lo le ta ua tele, ia ma toa fo le sala mo ato toi me umon fai. Fai lo mal fatu e senga. Release lo ma le lofa ato toa. Le ai ma se mea e toi ta fia le tangata moni langa. Ua sao ma tonu ato toa. Ia lona loto fa mangalo. Ya, nai tala tu labal tato leina. Wala au mai ai pe ai fia wala au mai tato. Telefoni na, tolu fita siri mai tolu. E la vai tato minute tolu ia toi ia fa mai ale leia ia ia sia tato mata upu. O le loto fa mangalo. Tato tala noe fo leia fiafi le tau o tele le apostolo Paulo mana o onga. Mea sa ia faia e matua i matautia le otele o onga ma mea na tutupu i o langa le tangata o Paulo. Tangata o lai loka ma whalipuipuina i tutonu o no fuanga sei tia. Ai te utala mai le loto wha maangalo. Ai te utala mai i le file mō ma le alofa. Ai te utala mai oia i le oli. Mena te mafofoi fo inisi teimi e esele ma tautia o mea tātou te ao uina mai e tu tonu o le fionga pa ia le. Tu ai mesi ale o lango ni tangata o Paulo. Tātou tala noa le fiafi. Ia te ia masi ana whanau whale nganga o ni semo. Ia ma Filemoni. O nao Paulo. E esele me sau ele oli ma le fia o le apostol. Ele pei o le soifuanga ni tātou te iai. Se longa e maua le tupe, se longa e maua mea o le tino, se longa e ese me tupu fto a. Menga ese ele mea o le fia ma le oli. Se longa lava e maua mea fto a maua le fia o le tangata. So it depends of the source. Po fesa ua ele fia o le tangata. Mena ese i Paulo o lai loka o lai falpui o lai nofo se nofonga se tia. Ai tala noa mai tangata o lea nofo sa o loto i fafo. Ai tala noa mai e nei mata upu tā ua tele. O le alofa, o le loto wha maangalo, o le oli, o le fia. Ai a fua iai, e te tau ona, the other way around, e te tau ona tusi atu tātou ia i fafo. Tangata i fafo pe o le Kalesi Filipi, e tau na tusi atu ia Paulo e wha mawhana atu iai. Ma wha malosi atu i le upu oli, ma le upu fia, ma le upu alofa. Ona aisea. E ese le mea e puna mai ai le oli o Paulo. E puna mai i le nofo a li o le atua. So the joy of Paul is bubbling from the throne of God. It comes from the throne of God, the joy. E sau mai le nofo ali, e tafe mai e fua ilana maftanga ma le atua. Le oli o lo iai le apostolo. Mena le se senga le nama le soifuanga le tatu ti iai. Mana ia pea o ina ai ma maua mai e fu statu me taua. O fe puna mai ele oli. E te tauna puna mai e tusa ma lau maftanga. Ma le tatou maftanga ma le atua. Fai pea ma le atua. Mena tingala ma o tupu wa afa fita auli po a meo leo langa e tupu. E a fai e puna mai le atua le oli. E tala noa tatou le fia ma le oli aisa. Tatou te masani ma meti ngā ona o le atua. O lo o mafua mai ai e o le tatou oli ma le fia.
ia vi ia le tua le fiafi ia uma fo tatu time o le a fai wina tatu mta upu le fiafi se talo ma tu vi ia oelo ma tu tua ma tu fafte ia tu ia tu oelo no le fiafi ina ua fai wina le ma tu mta upu e lo fatasi mai ma lo wanga le mai ma fteino i ma tu nei po au ma tu tala noa ma o ina la umta la utus pa ia la mato mata o pule o fai wina le fia film nuia mato wala watu tama se ia lo fanga le fa nuia yo tangata e tuso le mato mata o pule loto fa mangalo ma le faio le lenga e pe ona e fina ngalo ia fa nuia yo tangata le po fa nuia se o mato tu no pelo Samoa fa nuia le fia me se fo yo e ngalo lui ma tu mau se fiafi manuia mau se vai aso manuia ai tu mau pele bi inga ia te oelo ma tu tua fa mangalo so ma tu se ai ia tu mau ia te oe le bi inga le fa manu ma le fa ni tanga nei o aso uma e o lava i le fa vavau lava amen ya ole tato ta upuna le fiafi Samoa ole ina ia tusi ole te ole tusi so soni lo fa te wina ile tols fultala le te silsila mai ai ba fa yo e maua mai o le tu si fa ia sauninga fa puiponga fa fuina o fengainga o maliu pa pitsonga le vai as fa nau te talaina o matunga mau fo ina o le pepe sauninga uma se fulu ma le lua sauninga e so soani e le fa au misa ila to fo le ngaluenga le tua le tato tu si nei ia o leva no fatau mai lunga lenga o leva foi no fatau i tele no fanga ia awone imsia so soni ia to i launga luenga tols fulta la le tau ai walau mai le tanu mera o lua tasi o lua lima valu tasi fa lima ia mantuale ta pese na lua le fu matatu sunga ia saul tatu pese ia talu ia le YouTube type ia le ngo poni foluti ia na e falongolongo lea ma o mi fo le subscribe ia ma le like i lungo le tap o ta pese na lua ia o le ai to e te umfai to pu le spese i le stofinei ia pe after we fo i ma le ma lo si le leo ia ma le tua ai fa manuia le tua share tato por clame le fiafi e la timeline ai ia fa manuia tele le tua ia to e le nei va ia so e mese la le fiafi tato feiloai soifua mai manuia to ona ne poni foniti fa soifuia mo le fiafi God bless